Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. A ndzi voni leswaku wa ha ri kona la nga ta cover eka dokodela ra ka Gaza Dr Majuly hambi paparhulana xa makhombo swi va tsandzile. Hi ta tsundzuka leswaku ku na swithombe leswi nga jikajika swiyenge swa mabulu laha ku vonaka swiyimbeleri paparhulana xa makhombo va karhi va mamiwa va karhi va psoptsiwa exikarhi ka ntshungu. Se namuntlha hi voni swithombe leswi nga ku jikajikeni laha ku vonakaka dokodela ra ka Gaza Dr Majuly va karhi va mamiwa naswona va karhi va mamiwa hi mulungu. Hi yo mhaka ndzi vula leswaku a ndzi voni leswaku ha ta cover eka dokodela ra ka Gaza hikuva va mamiwa kumbexani ku psoptsiwa a hi swi tekeleni enhlokweni leswaku Dr Majuly a vo lo mamiwa hi munhu njhe kambe va mamiwa hi munhu wa nhlonge yo basa. Tanihiloko ndzi vurile eku sunguleni leswaku ingaku lembe ra 2023 ri ta na swa kahle, ingaku lembe leri ri ta nandzika hi mhaka ku lembe leri ingaku ri taleliwe hi timtsotso, ri taleliwe hi tikhisi. Ta va hi karhi hi swi vona leswaku swiyimbeleri na vanhu va ku duma swinene va karhi va psoptsiwa. Hambileswi van'wani va nga eku soleni va vula leswaku na yena mulungu wa vanhu o va na xivindzi. Leswi hi ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza.